قال رسول ولا درهما وأورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم، عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب على الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا من طلعته، والليل دجا من وفرته، فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا، أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم عذب الكلم، هادي الأمم لشريعته، أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. أزكى النسب أعلى الحسب، هو خير نبي في أمته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. سعت الشجر، نطق الحجر، شق القمر بإشارته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. جبريل أتاه ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. الصبح بدا، الصبح بدا، الصبح بدا من طلعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أصبحنا وأصبح الملك لله، وأمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر. ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إنا نسألك قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن وفهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والعلم والقرآن والسنة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك من النعمة تمامها ومن الرزق أوسع ومن العافية دوامها ومن العمر أسعده ومن الرحمة شمولها ومن الإحسان أتمه ومن الإنعام أعمه ومن العيش أرغده، ونسألك من العلم أنفعه ومن العمل الصالح أصلح. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج عنا ما نحن فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Kholiyah 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè. Langkong-langkong sadhâjâ para kiyaè, makaè, kiyaji, ghuru ngajhi, bu nyai, sadhâjâ para ustad, ustadzah sè bhâdhân kaulâ jhughân hormatè. Langkong-langkong sè sodhi nètènè Kholiyah 371, lerres nèng è pagi arè samangkèn manabi arè Ahad, tangghâl 7, tangghâl 7 Rabiul Tsani, otabâ tangghâl 22 Oktober. Sè dâ' sadhâjâna dhân kaulâ mator sakalangkong attas kasodhiyânèpon. Ca-kanca sadhâjâ sè bi' istiqomah, aktif setiap pagi memancarluaskan Kholiyah 371. Ca-kanca sè mabânnya' mangghiyaghi Kholiyah 371 dâ' ka pendengar, dâ' ka pemirsa luas. Saè sè melalui dua meteran lèbât RPU-èpon, FM radio lèbât radio, channel internet lèbât Facebook nèng è HP otabâna YouTube. Jhughânan sè memancarluaskan melalui suara-suara speaker, saè masjid, è musholla, atau è po'-compo' pribadi, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Al-Faqir è pagi samangkèn èparèngè sehat tor sempat kaangghuy bisa mangghi'i polè para pendengar, para pencinta setia Qoiliyah 371 kalabân abhâkta panyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè èpangghi'i padâ kèngèngnga kasèhadhân. Padâ kèngèngnga kasèhadhân. Insyaallah, rep-arebbhânna sehat sè barokah. Sehat sè atamba pangaonèngan aghâmana, atamba amal solehna, atamba halal rejekkèna, atamba sokkor atèna, atamba kasabbhârânna. Atamba sekken imanna. Amin ya rabbal alamin. Sadhâjâna moghâ-moghâ kaparèngana padâ tekka hajhât. Hajhât sè ampon la abit, otabâna hajhât sè ghi' bhuru èpangghi, otabâ hajhât sè ghi' bhuru mangghi'i. Sadhâjâna mandhâr-mandhâr kèngèng ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè èpangghi'i di antarana bâdâ sè songkan, mandhâr moghâ dhuliyâ bârâs, mandhâr moghâ dhuliyâ sehat. Mandhâr moghâ èangka'a panyakè'na, mangghiyâ bukona tambâna. Sè kasongkanan mandhâr moghâ èparèngana sabbhâr bân selalu semangat berusaha ikhtiar kaangghuy nyarè jhâlânna kalowar dâri panyakèt panèka. Amin ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Qoiliyah 371, Al-Faqir mangghi'i dâ' sadhâjâna kalabân abhâkta ajhâkna Qoiliyah 371 kaangghuy bisa-bisa èghâtèyaghi ongghu. Dâri sè partama, Qoiliyah 371 ngajhâk dâ' sadhâjâna kaangghuy sami-samiya adzikir bânnya' dâ' ka Allah. Èngghi karna sè èadhebbhi nadhâr kaulâ nèka cem-macem. Dan kaulâ sadhâjâ orèng-orèng sè iman acem-macem. Mangghi'i jembhâr, mangghi'i rèkong. Cem-macem. Sadhâjâna tadâ' laèn, coma bisana ngadhebbhi èngghi coma dzikir nèka. Pola kalabân istiqomah. Terutama sè ghâmpang abâ' lèbât lèsan nèka aghâbâyâ lopot bi' lako. Pola salalu mangghi'i bânnya' dâ' sè saè. Kaulâ enga' dhimèn èdhâbuin sala sèttongnga ghuru. Insyaallah sè èdhâbuwaghi nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Ghuru adhâbu, "Inna lillahi malaikatan fil ardi tantiqu ala alsinati bani Adam." Tantiqu ala alsinati bani Adama bima fil mar'i minal khairi wasyarri. Saongghuna panèka kagunganèpon Allah. Malaikatan ponapa malaèkat fil ardi neng bhumè. Tantiqu sè adhâbu malaèkat, adhâbu ala alsinati bani Adam. Tantiqu sè adhâbu malaèkat ala alsinati bani Adama, attas bânnya'-bânnya' lèsan-lèsanna poto Adam. Adhâbu bima fil mar'i, è dâlem bhârâng, fil mar'i sè bâ' neng è dâlem bâ'-abâ'ân nèka. Nyatana èngghi minal khairi, nyatana dâri bhâghus, wasyarri, bi' jhubâ'. Dhâddhi bâdâ malaèkat sè mon malaèkat panèka ètugas sareng Ghustè Allah sè ngurusin lèsan-lèsan abâ' nèka. Sè ngurusin lèsanna abâ'-abâ' nèka. Dhâddhi sè ngator lèsan maksud. Malaèkat sè bi' Pangèran, malaèkat sè sareng Ghustè Allah, sè ètugas kaangghuy ngator lèsan nèka. Èngghi manabi teppa' ka sè andi' lèsan orèng sè semma' ka Allah, maka malaèkat adhâbu, malaèkat makalowaraghin dhâbu-dhâbu dâ' lèsan nèka kalabân dhâbu-dhâbu sè bhâghus, sè manfaat, sè barokah. Cuman sabhâligghâ manabi poto Adam manèka lajhât poto Adam sè ta' bhendher. Allah ngasokanè sopajâ lèsan panèka adhâbu dhâdhâbuwân sè jhubâ'. Iyâ, tantona sè èdhâbuwâghi bâ'-jhubâ'. Andi' artèyan sè ka'imma èpangghi'i poto Adam sè semma', sè jhâu dâri Allah maksud. Poto Adam sè jhâu dâri Allah. Maka bisa lèsan nèka ngèbâ ka sè jhubâ'. Nèka pas bânnya' napa, Ma'? Bânnya' ngèbâna ka sè laèn maksodda ghi, termasuk conto ghi, ompamana bâ'-abâ'ân nèka Allah madhâddhiyâ abâ' sè bhâghus, Allah madhâddhiyâ abâ' sè saè. Èngghi patapangghi bâ'-abâ' bi' orèng sè andi' lèsan-lèsan bhâghus. Tapè sabhâligghâ manabi abâ' nèka sè dhâddhiyâ orèng sè calaka', maka bâ'-abâ'ân nèka èpakennal bi' orèng-orèng sè lakar andi' lèsan-lèsan ta' bhâghus, andi' bu-dhâbu ta' teppa'. Dhâddhi torè kaulâ bân panjhennengngan padhâddhi sè tè-ngatè. Pabânnya' torè abâ' dhibi', adzikir bânnya' dâ' ka Allah. Dâreng tako'en sanèka, Ma'. Tako' abâ' nèka andi' lèsan, pas lèsan abâ' nèka èpadhâddhi madhâpa', para, èpadhâddhi madhâpa' dhâbu-dhâbu ta' bhender. Èpadhâddhi madhâpa' kalimat-kalimat ta' saè. Iyâ, tantona sè calaka' kadâ' abâ'ân nèka. Karna dâri pola lèsanna abâ' nèka ta' bhâghus, bisa-bisa jadi mon abâ' èghâbây pegghângnga orèng sopajâ orèng, èghâbây pegghângnga orèng laèn, sopajâ orèng laèn nèka dhâddhi orèng sè jhubâ'. Dhâddhi torè bânnya'è dzikir. Bânnya'è enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kholiyah 371 pon jhughân ngajhâk kaangghuy maongghu-ongghu asokkor. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna lit-tha'imi syakir minal ajri mithla ma lis-sha'imis sabir." Bâ'-abâ'ân sè adhâ'âr, bâ' Bâ'-abâ'ân sè anikmati rèng parèng Allah, asokkor ka Allah. Nèka ghânjhârânna dâ' padâna bân orèng sè apasa sabbhâr. Orèng apasa sabbhâr bân orèng ta' apasa asokkor, nèka kellassa dâ' padâ. Abâ' ta' apasa. Maksod anikmati, ya nikmati nikmat Allah. Bânnè maksod ta' apasa, ta' apasa è bulân wajib sè apasa, bhunten. Abâ' sè kasempatan ta' apasa. Ta' apasa sunnah maksodda. Abâ' è sa'at panèka adhâ'âr, tatepè asokkor ka Allah. Panèka ghânjhârânna padâ bân orèng sè apasa sabbhâr. Kèra-kèra sè ka'emma nèka bâlâna, ghi. Torè apasa sabbhâr, ghi. Torè apasa sabbhâr. Torè apasa sabbhâr. Torè ta' osa apasa, asokkor. Dhina lopot dâri sè kabbhi. Maksodda abâ' ghun dhâddhi tokang tarèmana nikmat Allah. Tatapè ta' asokkor. Tambâna abâ' èlèbâdhin cobâ'ân-cobâ'ân tor ujian dâri Allah, tapè ta' sabbhâr. Iyâ ta' nemmo kennengngan. Adâ' nemmo kennengngan. Padâna bân orèng ghun lebur anikmatin, ghun lebur arassaèn. Marè arassaèn, bâ tadâ' terrosanna. Dâri apa sè bisa èrassaèn, mon ngibâ saongghuna tambâna abâ'na dhâddhi sè bhâghus. Kalabân nyokkorèn dâri apa sè èrassaèn nèka. Ghun tokang ngarassaè nè'mat Allah, tapè ta' asokkor. Dhâddhi sè katako'. Arassaè nè'mat Allah, asokkor. Abâ' ta' apasa ompamana. Abâ' ta' apasa. Ta' apasa sunnah. Abâ' ta' apasa sunnah. Ta' Senin Kemis. Contona ghi, ta' Senin Kemis. Ngakan biyasa. Adhâ'âr. Tapè asokkor ka Allah. Èghuna'aghi, èangghuyyaghi hasèl daripada sè èrassaè, hasèl daripada adhâ'âr, manabi èghibâ ka sè manfaat, èghibâ ka sè barokah, èghibâ bânnya' adzikir, èghibâ asholat sunnah, èghibâ mateppa' mabhendher pola tèngkana, èghibâ dâ' ka sè bhâghus panèka. Èghibâ ka sè saè tantona. Nèka ghânjhârânna ta' la-kala ka orèng sè apasa sabbhâr. Dhu, jhâ' bâ'-abâ'ân sanèka. Kalemmana bâ'-abâ'ân ghi ghun coma tao ngarassa'aghina. Èngapa rassana? Padâ kan ta' nyokkorè. Conto ghi. Bânnya' dât-ngodâdhân mangkèn na'-kana' kabhuru sè abinèya. Abinè nyeng tanèng bhuju'. Padâ ghi' tinggal marè arassaè dhâ' apa nè'matta odi' berumah tangga. Atemmo lè buwângnga binèna. Atemmo lè pèsa'a binè. Pokokna la marè arassaè, nè. Nè dhusa rajâ, nè, Ma'. Kaulâ mangghi jhughân riwayat dhâri Imam Al-Baihaqi. Sèttong dhâbu dhâri Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'zhamadz-dzunubi 'indallah, inna a'zhamadz-dzunubi 'indallahi rajulun tazawwaja imra'atan, falamma qada hajatahu minha thallaqaha." Saongghuna lebbi rajâna bânnya'-bânnya' dhusa. Saongghuna lebbi rajâna bânnya'-bânnya' dhusa mongghu Allah. Rajulun, iyâ rèya orèng. Tazawwaja, sè ngabin orèng. Imra'atan, dâ' ka rèng binè'. Falamma qada hajatahu, maka bilâ ampon la marè arassaèn. Falamma qada, maka samponna nekkanè sè orèng hajatahu, dâ' ka hajhâddhâ. Dâ' polè, ghun. Terro neng-sennengnganna. Dâ' polè, ghun, terro tekka hajhât enga' apa rassana. Qada hajatahu minha, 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 minha. Dâri rèng binè' nèka. Wong arèya rassana rèng binè' ompamana. Thallaqaha, maka pas nellak rèng lakè' ha dâ' ka rèng binè' nèka. Kata kodhu ro'-toro'aghi ka sè lumra, ka sè kapra. Toro'aghi lumra ka kapra, lebbi-lebbi èngghi orèng kona, ma', orèng kona aghâbâyân kalumraan, kakapraan sesuai kalabân situasi bân zaman sè bâdâ. Ghândhimma ogerna mon lakè' abinè, ghândhimma ogerna nè'-binè' mon alakè. Sesuai zaman sè bâdâ nèka. Jhâ' pas ro'-toro'aghi kalabân nafsona. Ro'-toro'aghi bân nafsona dhâggi' ghun coma tadâ' laèn. Ghun tao rassana, dhing tao rassana. Dhu jhâ' kanè'matan dhunnya, ma'. Dhu kanè'matan dhunnya, dhu kanè'matan dhunnya nè kennèng pas nyaman terros, no. Sè pagghun bâdâ risi ghun kabbhi. Rè kan pas nyaman terros. Dhusa sè palèng rajâ mongghu Allah, orèng lakè' ngabin rèng binè', dhing tao rassana pas nellak, nellak ka binèna. Adina'aghin ka binèna. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Nèka hadis nèka. Palèng rajâna dhusa-dhusa mongghu Allah, orèng sè ngabin rèng binè', dhing la marè tekkanè tao rassana. Pas èondurna. Dhâddhi pangaterro nèka ta' pas kennèng kodhu tekkanè. Nyokkorè nè'mat, polèya ngajhâkaghi torè paongghuwân. Nyokkorè nè'mat, torè kaulâ bân panjhennengngan paongghuwân. Jhughân Kuliah 371 ngajhâk kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan bisa mabhendher, bisa mateppa'. Saka'dimma mon abâ' ko-lako nemmowa sala, ko-lako nemmowa kalèro. Torè jhâ' pajhâu dhâri èlmo, ko. Jhâ' pajhâu dhâri èlmo, kaulâ bân panjhennengngan ngajhi, torè ajhâr. Mator ka ulama, atanya ka ulama. Sopajâ abâ' ta' dhâddhi sè sala'an tor sè kalèrowan. Terutama napa sè cè' lakar la èparènta wajib sareng Ghustè Allah. Jhâ' dhân-bâdhân alakona, jhâ' dhân-bâdhân saromban alakona, pateppa' alako. Pateppa' ngalakowaghi, ngamallaghi, pateppa' ngamallaghi, pabhendher. Jhâ' palopot dhâri sunnah-sunnahna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakejjhâ' polè paghi' mangkèn, tarètan, ghi moghâ-moghâ manfaat tor barokah. Coma sabellunna dhâng kaulâ ngakhèrè, dâ' ca-kanca tan-tarètan sè bâdâ neng è wilayah tèmor, khusussa ghi' Kecamatan Lenteng. È antarana ghi' masyarakat Talang Soronggi, sapanèka masyarakat Cangkreng, masyarakat Medellon, masyarakat Ser-seran, sindir kok. Masyarakat ser-seran nèka, masyarakat sindir. Masyarakat medellân, terutama sè agabung dâ' ka organisasi nganyarè iman. Insyaallah, dâgghi' malem kaulâ bi' panjhennengngan aghin-mangkèn dâlem rangka harlah kedua nganyarè iman. Insyaallah asareng muballigh dâri Pamekasan, ngghi. Asareng muballigh dâri Pamekasan. Akompol neng è Cangkreng dâgghi' malem. Bân terbuka kaangghuy umum sè andi' atè tao ka ma'nana èlmo, tor tao jhâ' mon èlmo panèka wajib èsarè, tao jhughân ka kapentinganna èlmo bân manfaatta aghin-pangghin neng è tempat-tempat bhâghus. Torè dâgghi' malem hadir, torè sareng kaulâ areng-sareng. Insyaallah kaulâ manabi tadâ' uzur jhughân hadir. Sakalèyan aghi' dâ' kanca-kanca wilayah timur, khusus Kecamatan Lenteng, di antarana bâdâ dhisa Talang, bâdâ dhisa Cangkreng, bâdâ dhisa Medellân, bâdâ dhisa Muwangan, dhisa Muwangan, bâdâ dhisa Sindir, bân sè saketarèpon, dâgghi' malem torè jhâ' loppaèn hadir dâ' ka acara harlah, jhughân sekaligus santunan anak yatim, organisasi nganyarè iman. Moga-moga tadâ' uzur bisa ghi-pangghi, bisa long-polong. Sakali itu dhimèn nèka, tan-tarètan sadhâjâ, insyaallah bisa sambung polè kuliah 371 è arè Salasa lusa kalabân idin Allah. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا. اللهم اجعلنا وزوجتنا وأولادنا من الصالحين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. Èssèn absèn rè bân arè, èjhâk-ajhâk ta' rè-marè, nyarè sè wajib èsarè, tèngka bhâghus ma' abhuktè. Paham dâ' ka sè èsarè, sabâb bhersèna atè. Peddhâng èlmo sè nèra'è, dâ' parènta èto'atè. Atamba sekkenna talè, ngampel ta' ècot-locotè. Persatuan sanget soccè, karna èlmo sè nalè'è. Ontong ghi' bânnya' kèyaè sè andi' bellâssa atè. Ontong ghi' bânnya' kèyaè sè andi' bellâssa atè. Dâ' ka sè budhu mèkkèrè, kosong atè èssè, sajân terrang tè-ngatè. Alaksana'aghi bhâktè, sètan nafso jhâ' torotè, 371 sarè. Saporana, saporana, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.